Ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Aloha kākou e nā hoa makamaka i pili lōkahi mai i kēia pō, mai Hawaiʻi nui o Keawe a hiki loa aku i Niʻihau o Kahelelani. Aloha kākou. ʻO kēia ʻo Puakea Nogelmeier. ʻAe, aloha ʻo au kēia ʻo Hauʻoli Akaka. A he hoa kipa hoʻi ko māua i kēia pō, no ka, ʻo māua ʻelua wale nō ka poʻe hoʻokipa no ka mea aia ʻo Tuti ma Niʻihau. Ma, Ma Kauaʻi. Kauaʻi nō hoʻi. Kokoke. Akā, ʻo wai lā kēia hoa kipa i kēia pō? ʻAe, ʻo wai lā hoʻi. ʻAe, aloha kākou, ʻo Kalani Akana kēia. He leo kamaʻāina hoʻi ka hapanui o nā keiki o Waiau, ka poʻe haumāna o Mānoa, a he aha lā? ʻO Hawaiʻi nei paha. ʻAʻole paha. Pēlā paha, pēlā paha. ʻAʻole ʻoe, he kamaʻāina ʻoe i kēia wahi, ua kipa mai ʻoe ma mua, ʻeā? Ma mua, me Lale mā. ʻAe. Ka wā kahiko. ʻAno aʻo kēlā au, kēlā ʻano wā, kēlā wā i hala. ʻAe. A pono paha e hoʻouna aku i ke aloha iā Tuti mā a iā lākou e hoʻonanea nei ma Kauaʻi. ʻAe. Pau iho nei ka hana o ka lā hoʻoulu ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. ʻO, i nehinei, ʻeā. ʻO ia. I ʻākoakoa lākou, ʻeā. Ua mālama ʻia ka lā hoʻoulu ʻōlelo Hawaiʻi, ua hele aku he 25 paha haumāna o Mānoa, pū nō me kekahi poʻe kumu. Oh, piha. ʻAe. Ke nehi, ke noho nei lākou ma Kokeʻe. Ma Kokeʻe. Huʻi, huʻi. Akā, mehana paha i ke aloha ma waena o lākou. Me nā mea aʻe. ʻAe. ʻO ka papahana o kēia pō, ua kono ʻia ʻo Noʻeau Warner e hele mai. ʻAe, ʻauhea ʻoe, Noʻeau. ʻEā, haʻo nui mākou i kou leo. Akā naʻe, kelepona iho nei ʻo ia, a ua kupu kekahi mea, pono ʻo ia e mālama. No laila, na kākou ʻekolu e Holomua aku. Laki hoʻi kou hele ʻana mai e Kalani. ʻAe, mahalo iā ʻoe. No ka mea, well, he nui nā mea koʻikoʻi e kupu nei i kēia manawa e pili ana i nā kula, pili ana i ke kālā mai ka ʻaha ʻōlelo. ʻAʻole hoʻi mākou i kono i kekahi kumu kaiapuni a hiki mai i kēia lā, no laila ʻo ʻoe ka mua. ʻAe, mahalo iā ʻolua. A ʻo ʻoe ka mea nui. ʻEā. A, he ʻO wau mau. kekahi ʻelele wale nō no nā, no nā kumu kaiapuni ʻO ia ʻē hoʻi. aʻe. ʻAe, no ka mea, ʻano nui ʻoukou, ʻeā, kēia manawa, ka helu o ʻoukou. ʻAe. Kala mai e Kalani. ʻEhā mākou kula ma Keaukaha, Pāʻia, Waiau, me, me Kapaʻa. Ma Kauaʻi, ʻeā. No laila, na Waiau me Keaukaha nā kula i hoʻomaka i kēia papahana o ke kula kaiapuni. A, ʻehā makahiki hala paha. ʻAe. ʻAe, ʻae. No ka mea, aia nā keiki ma ka papa ʻehā i kēia manawa. ʻAe. A ʻo ka mea nui ma mua o kākou nā poʻe Hawaiʻi i kēia manawa, ua ʻoki ʻia, ua lawe ʻia, ua ʻOki hāʻawi ʻia. ʻole ʻia. Ua moku, ua Ua moku, pau, ua pau. huki ʻia. Pau hoʻi. Kekahi. Ke kālā no ka hoʻomau ʻana o kēia papahana e kai, uh, nā kula kaiapuni i ke kula. A ʻo ia paha kēlā ke kumu ua kono ʻia wau. E ʻAʻole ʻo kēlā ʻAe, wale nō, ʻae. ʻo ia kekahi mea koʻikoʻi i kēia manawa, akā, ua manaʻo hoʻi māua ʻo Hauʻoli, pono e, e hoʻolaha aku i ke ʻano o nā hana ma Waiau ma nā kula kaiapuni, ke ʻano o nā kumu, kamaʻāina loa mākou, ka poʻe kumu o Mānoa, ka poʻe kumu ma nā kula kiʻekiʻe, i nā kumu o Waiau, akā, pono e hele a kamaʻāina ka poʻe hoʻolohe, ke ʻano o kēia poʻe kumu kakaʻikahi ʻoukou. ʻAe. Inā aia nā kumu aʻe ke hoʻolohe nei e kāhea mai a kākoʻo. ʻAe, pololei. Me Ke nā ʻoluʻolu, kākoʻo mai, ʻānō. Akā, ʻike wau aia ʻo Alohalani ma ʻAe. Kaʻalaea hoʻi, ʻaʻole paha hiki ke lohe ʻia kēia polokalamu ma ʻAe. laila. Hoʻolaha paha wau i nā inoa nā kumu, ʻeā? Hiki. ʻAe, hiki nō. Ma Waiau, aia ʻo Kumu Kaina, Alohalani Kaina, aia ʻo ia ma ka malaaʻo. ʻO ka malaaʻo kēlā ke kindergarten. ʻO ia hoʻi. A ʻo ia ke kumu mua mai ma kēia kula. Papa ʻekahi Lilinoe Kaʻahanui, papa ʻelua ʻo wau hoʻi, papa ʻekolu ʻo ʻehā Noe Young. ʻAe. Ma Keaukaha, ʻaʻole oʻu maopopo pono, ai, he aha kēnā Ua mea e ʻaʻa mai nei. Aia ke kelepona. Mai pūʻiwa. ʻAʻole ia Mea kani, hoʻopūʻiwa hoʻāwale hoʻi. ʻAe. i kukui. Ua ʻōlelo wau kāhea ʻānoa ke kāhea ʻAe, nei ʻau. lākou. ʻO ka pane akula nō ia hoʻi. ʻAe, ʻo ka pū. Mahalo. A ma Keaukaha, ʻaʻole oʻu maopopo pono ma hea ana, ma hea hoʻi lākou, akā, Moses Crab, ka hoʻokele ʻAe. Crab, uh, Heanu Weller, ʻAe. uh, Warrington, no. Waikone nō. Oh, e hilahila ana. Poina kekahi. ʻAʻole hiki iā Hilo ke hoʻolohe, ke lohe. A, inā kūpono ke anilā. Ah, auē, ʻo ia kaʻu pakanā. ʻO wai lā kēia ma ke kelepona? Oh, ʻaʻohe poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, He, he kala noi mai. mele wale nō. Oh, ʻaʻole hiki kēia manawa plala. Kala mai. Kapu kēia hola i ka poʻe ʻAe, makamaka o ka pololei. ʻōlelo. Hoʻokahi hola wale nō, kapu nō. I kēia manawa. A hilahila hoʻi, lilo ka noʻonoʻo. Mai hopohopo. ʻAe. Pehea ʻo Maui a ʻo Kauaʻi? Maui, Kamaʻāina? keiki ka wai ʻai a me Lehua. Lehua Vincent. ʻO ia hoʻi. Kapaʻa, Pua Wilhelm me Kilinoe Schwenke. Schwenke. ʻAe. A ua neʻe aku nei ʻo Pua mai Keaukaha, ʻeā? ʻAe. Ua hoʻomaka ʻo ia i ke ʻAe, kula ma laila. ʻae, ʻae, ʻae. ʻEā, hoaloha lāua ʻo. Kumu pia pioneer ʻo ia. Lāua ʻo Alohalani Kaina. ʻAe, ʻEā, ʻae. na lāua hoʻi i hoʻomaka kēia papahana. ʻAe. ʻO ka hapa nui o ka o ka hana ma nā kula, ka unuhi ʻana i nā puke. Kākoʻo mai nā poʻe like me ʻolua me ka unuhi ʻana, ka hoʻoponopono ʻana hoʻi. Akā, na ke kumu nō e koho i nā puke, kēlā me kēia puke. A kākoʻo mai kekahi keʻena, ʻo ia hoʻi ʻo Hale Kuamoʻo ma Hilo, ʻAe. me ka unuhi ʻana puke makemakika, ʻepekema hoʻi. Kēlā hale ʻo Hale Kuamoʻo, aia kēlā keʻena ma lalo o ke Kulanui o Hawaiʻi ma Hilo. ʻAe. A ʻo Kauanoe Kamanā. ʻO ia ke poʻo. Ka haku ʻeā o kēlā, ʻeā. A laila hoʻi kekahi mau poʻe aʻe like me ʻoukou ma ke kulanui o Mānoa. A ʻano kākahi o, kākaʻikahi o mākou nā poʻe. unuhi, no laila, he mea paʻakikī, no laila, ʻai hamu nā keiki i nā puke me he, me he meaʻai kanakē lā. ʻO ia hoʻi, ʻae. ʻAkahi nō a pau ka unuhi ʻana, a pau i ka heluhelu ʻia. Just ʻAe. ʻapo wale lākou, ʻeā. Kēlā ka hana nui o nā kumu, a hālāwai kēia wahi, kēlā wahi. A. He hālāwai anei kā ʻoukou i, i loko o ka mahina ʻo Malaki, ʻeā? Ma Hilo, pololei. ʻAe, ma waena o nā kumu. Ma lalo o Hale Kuamoʻo, a na lākou nō i hoʻolālā nei kekahi hālāwai no nā kumu aʻo kaiapuni. He mea kōkua nui kēnā. ʻEā, e hoʻolālā i ka hana kēia mua aku. ʻAe, pili ana i ka ʻepekema. Nui nā hua ʻōlelo hou. ʻAe. ʻAe. No ka mea, i, i ka wā o nā kūpuna, akamai hoʻi lākou, a ʻapo koke lākou i ka, i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka heluhelu ʻana, kākau ʻana hoʻi. A me ka makemakika, akā ʻokoʻa a ua hoʻololi ʻia ka ʻano kūʻikena, he huaʻōlelo kēnā, hou kēnā, kūʻikena, the facts o kēia au. ʻO ia hoʻi. No laila, pono nō nā kumu e aʻo mai i kēia mau huaʻōlelo hou. He aha lā ka huaʻōlelo no X-ray? He aha lā ka huaʻōlelo no Microwave. Microwave. ʻAe. ʻAʻole hiki, ʻaʻole, ʻaʻole pono e hoʻololi e like me ka haole pikiniki penikala. Yeah. ʻAe. Maikaʻi kēlā no, mai nā wā ma mua, akā kēia lā mua aku pono nō e hoʻololi a hoʻohawaiʻi maoli i kēia mau huaʻōlelo. Ua like me kēlā huaʻōlelo no ke computer hoʻi, ua haku ʻia ka, ke koho mua o kamepiuka, a ua kāpae koke. A laila ka piuke. Hoʻohawaiʻi ʻia kamepiula, a laila, hālāwai ka poʻe kūpuna ma Maui, a na lākou hoʻi i haku i kekahi ʻōlelo lolouila. Oh, maikaʻi kēnā. Pili loa i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻOi aku ka nani i ka pepeiao. ʻAe, ʻae. ʻEā. ʻAe. Lolo uila. ʻAe. Lolo uila, ʻeā. No ka mea, hiki ke hoʻā me ka uila, he lolo nō ia. He lolo nō ia. Mahalo kēnā kupuna. ʻAe, ʻae. Pēlā pū ke ʻano o ka poʻe maoli kekahi i kēia manawa, ʻeā? Poʻe Maori. Ka poʻe Maori. Aotearoa, ʻeā. Aotearoa nō hoʻi. Na lākou, na ka lākou mau kūpuna i haku i nā huaʻōlelo hou. ʻAe, ʻae, ʻae. E ʻimi mau lākou i nā huaʻōlelo pili mai i kēia au e holo nei. ʻAe, ʻae. ʻEā. Kēlā kaʻu ʻiʻini. Maopopo iā ʻoe, e Pōkea. ʻO ia. E huli hoʻi iā lākou nā poʻe kūpuna no ke kōkua ʻana mai. Kōkua hoʻi, you know, he aha lā ka ʻokoʻa o kēia, kēlā huaʻōlelo, kēia huaʻōlelo, no ka mea nui ʻino nā manaʻo pili ana iā fall down. ʻEā. Nui ʻino, hāʻule, heleleʻi, A wehewehe mai i nā ʻokoʻa liʻiliʻi Kuala ma waena. poʻo, he aha lā? No laila, ʻelua ʻano pilikia i kēia manawa, ua, ʻaʻole ia he pilikia akā he hana nui a ka poʻe kumu, ʻo ia hoʻi ka haku ʻana ka loaʻa ʻana o nā huaʻōlelo pili i ke ao nei, a me ka wehewehe ʻana i ke ʻano o nā nā huaʻōlelo o ka wā kahiko. ʻO hele a pohihihi ka manaʻo, a kēia manawa, hana maʻalahi ka poʻe keiki, ʻōlelo lākou hāʻule no nā mea a pau. No nā lau, no ka ua, no ka pōhaku, ʻae, ʻae, no ka pōhai, nā. Pololei. ʻEā, akā he huaʻōlelo pili loa i kēlā kēia o ia ʻano hana. Na ka poʻe kūpuna e wehewehe mai. ʻAe, no, ʻae, he mea koʻikoʻi nō kēnā, no ka mea, kākaʻikahi o lākou. ʻAe. I nā hala a pau, ʻaʻohe mea, ʻaʻohe kumu e ʻimi ai i kēlā ʻano. ʻAe. Nā mea hohonu i, hohonu kala mai i like, i pili ana i loko o kēlā mau huaʻōlelo. ʻOia. ʻO ia ka nani o ka ʻōlelo kekahi. ʻO ia. Kēlā ʻano mea pili loa i kāu hana e wehewehe nei. Kēlā ka mea hoihoi loa. No, he aha lā ka ʻokoʻa o ke, kēlā huaʻōlelo heleleʻi me hāʻule, ʻEā. kuala poʻo me hina, kēlā ʻano. ʻAe. ʻOlokaʻa, kaʻakaʻa. ʻOlokaʻa, kaʻakaʻa. Naue, manono. Neʻe papa, you know, kēlā me kēia huaʻōlelo. Waiwai ana poʻe Hawaiʻi. And i hea lā e pili pono ai kēlā kēia huaʻōlelo, i hea e hoʻohana ai. ʻEā. ʻO ia ka mea, ʻo ia ka ʻono o kākou poʻe kumu, ʻeā. Oh, ʻae. ʻAʻole loaʻa ka manawa, akā makemake nui. Mahalo wau i kaʻu poʻe haumāna i hiki ke mahalo i kēlā, kēlā mahele nani o ka ʻōlelo. Ka, ka nani o kēlā kēia hua ʻōlelo a kona pilina i, i kona wahi kūpono. Kekahi o lākou manaʻo, oh, ka hoʻopulilehua kēlā ʻano, you know, papahana. kekahi hapa o lākou, mahalo nui lākou i ka ʻono o ka ʻōlelo ke koho pono ʻia nā huaʻōlelo. ʻOi aku ke keu ke akamai o kēia mau poʻe haumāna ma ke kula nui i kēia mau lā. Ma mua o, ma mua o mākou i koʻu lā, mau lā i kēlā makahiki i hala. Ke minoʻaka nei nā haumāna i ia manawa i hoʻolohe nei. Kēlā, he koʻu manaʻo wale nō, no ka mea, hoihoi lākou kēia ʻano. Pololei, ʻo ia koʻu Pololei manaʻo hoʻi kekahi. ʻoe, ua loli hoʻi ke au. Iaʻu i komo ai i nā papa, aia ʻelua ʻekolu paha pili koke i ka ʻike, hoʻopilikia lākou i nā kumu e noi ana i ka ʻike hou a ʻo ke koina ua nanea lākou, inā ʻaʻohe haʻawina, ʻaʻole pilikia, inā ʻaʻole hana ʻia ka haʻawina, ʻaʻole pilikia. Kēia lā, nānā wau i kaʻu papa, ka hapa nui koe ʻekahi paha, kākaʻikahi kēlā ʻano mea i koe, ʻeu hoʻi lākou, ʻimi pauaho lākou, noi lākou i haʻawina, ka, ua koe kekahi, ʻeā. Mai ʻakaʻaka ʻoukou e kaʻu poʻe haumāna. Akā, ka hapa nui ʻeu maoli, ʻoi aku ko lākou ʻeu ma mua o ko mākou kēlā manawa. No laila, mahalo iā ʻoukou e nā haumāna E hoʻolohe mai nei, makemake wau iā ʻoukou, paipai iā ʻoukou e kelepona i, i nā kenekoa, he commercial kēia, nā kenekoa me nā ʻelele hoʻi, me he mea lā e paipai iā lākou e hoʻokomo hou i ke kālā ʻAe. Pono paha no nā pula, no nā kula kaiapuni. Hiki iā ʻoe ke wehewehe mai i ke kūlana o kēlā kālā kēia manawa. Ua ʻike ʻoe, ʻaʻole paha lākou a pau ʻike ka, ke kūlana, ka hana a ke kiaʻāina, pēlā aku. ʻAe, ʻae. Pono nō nā keʻena like ʻole o ke aupuni, like me ka DOE, e, e hāʻawi, hāʻawi i kekahi hoʻolālā uku kālā i ke keʻena o ke kiaʻāina. No laila, ua hāʻawi ke keʻena DOE i ke keʻena o ke kiaʻāina i kā lākou, he aha, he aha? ʻO e kēlā hoʻi kēia. Oh, ʻae. Hoʻāma, hoʻolālā uku kālā. A laila, hāʻawi ke kiaʻāina kēia pakeke i kāna keʻena Office of Finance and Budget. A laila, na lākou nō i ʻoki a lawe i kēia uku no nā kula kaiapuni no ka hoʻomau ʻana. ʻAe. Ua Papa ʻelima, papa ʻeono. Ua ʻāpono ʻia nā papa e kū nei, akā ʻaʻohe kālā no ka hoʻoulu ʻana. ʻAe, hoʻomau ʻana, ʻaʻohe kālā. A he mea minamina hoʻi no kēia mau mākua me kā lākou keiki i loko o kēia papa ʻekolu ʻehā, no ka mea, paio, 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 a ʻumeʻume mau lākou no kā lākou keiki. ʻO ia ka aloha, ke aloha nui, ka minamina inā ʻoki pau ʻia. ʻAe, hoʻouna wale ʻia lākou i nā kula aupuni, a aʻo ʻia ma ka ʻōlelo haole, a emi iho ka ikaika ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. ʻAʻole lawa ko lākou aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A mohala ana lākou kēia mau poʻe keiki. ʻAe. Kokoke he aha kēlā? Pahū. Pahū i ka naʻauao e nā poʻe kahiko. ʻAe. ʻAe. ʻAe, mōhāhā hoʻi ka. ʻAe, mōhāhā, maikaʻi kēlā huaʻōlelo. Mākaukau ai kekahi mea, kekahi poʻe, um, ma ke kelepona, poʻe kamaʻilio e ʻano kamaʻāina nō hoʻi ma kākou i kēia leo. Kala mai. ʻEā, aloha. ʻAe, aloha mai. Pehea ʻoe, ʻo wai kēia? Wau kēia ʻo Tuti. Oh, Tuti, kala mai. Ua manaʻo ʻo ʻoe ʻo kēlā, akā. A ʻoe kēlā nō, mākou nō a pau loa. Auē, Ke kelepona kēia. nei mākou iā ʻoe mai ka moku o Kauaʻi. Ua lohe ʻoukou iā mākou. Ma kēia puʻu nui o Kōkeʻe. Oh, aloha. Mamake mākou e hāʻawi aku iā ʻoukou ko mākou aloha. ʻO ia. Ua, ʻAe. pehea, ua, ua lohe ʻoukou i kā mākou papahana? ʻAʻole, no ka mea, ʻaʻole hiki ke lohe ʻia ka lekiō ma ʻaneʻi. Minamina. ʻAe, no laila, ua nānā wale i ka hola a kelepona hāʻawi aloha iā ʻoukou. ʻO ke ʻano o kēia wahine, kēia hui kanaka, ua hoʻolaha nui mākou e pili ana iā ʻoukou. Ua ʻōlelo ʻia ko ʻoukou mau inoa, kā ʻoukou papahana. Oh, ʻae. ʻAe. Oh, minamina, ʻaʻole kākou i lohe. No ka mea, ua haʻo mākou iā ʻoe, a Oh, e ke mākou ala. pū. Yeah. No laila, um, aia ko mākou aloha me ʻoukou, a mamake ʻo ʻEkele hui pū me ʻoukou. ʻO kēia. ʻAe? ʻAe, ma ka leo. ʻAe, hui hou nō. A hui hou, aloha. Aloha. Aloha i kuʻu mau hoa. E nei, aloha. A so pehea ka ʻāina o ka Kuhihewa? A, ʻano paʻa i ka uahi kēia lā. ʻAno ʻōmalumalu ma kekahi ʻano. Oh. ʻAʻole like me nei nei. Pehea? A, nani nō ʻo Kōkeʻe. ʻO ia. A huʻihuʻi pū. ʻO ia. ʻAe. Pehea, loaʻa ke kapuahi ma kēlā wahi? Oh, ʻae. Loaʻa. Loaʻa nā mea pono. I hea ʻoukou e noho nei, ma ka hale hea? Ma kekahi hale Brennecke's. Maikaʻi. ʻAe. Maikaʻi. Laki nō mākou. E, ʻehia ʻoukou? A, 20 paha. ʻAe. ʻAe, no Hilo mai pū ʻo Hōkūlani, Piʻilani me Melelani. Ah. A me nā haumāna mai Mānoa, me nā kumu pū ʻo Lopeka, Tuti me aʻu. So he maikaʻi loa. He hui helu ʻekahi hoʻi kēlā. Ka papa, ka papa makahiki ʻekolu. Makahiki 102. So he, he hoihoi maikaʻi loa. Pehea ke, ka papahana lā hoʻoulu ʻōlelo Hawaiʻi? Oh, ua maikaʻi. Um, ua lawe lākou iā mākou i kekahi mau um, hōʻike pili ana i ka ʻepekema, ka mīkini hoʻonoho ʻikena, um, ka luma pona. Uh, luma pona? Oh, he huaʻōlelo hou kēlā. Kekahi mea hoʻopaʻi. Oh, yeah. So ua hoihoi, and then ua haʻi ʻōlelo nā kūpuna ma mua o ka hoʻomaka ʻana, no laila ua maikaʻi loa, nui ka poʻe, kokoke haneli. ʻAuē, maikaʻi, maikaʻi. Ua ʻono ka mea ʻai. Mea maʻamau. Mea maʻamau, pololei. And ua um, e lawe mai ana mākou i nā um, mea kanu, um, he aha kēlā, kūikawā hoʻolaha ʻole, Oh. ʻo ia hoʻi ka ʻalula. Ulu kēia ma nā pali a me Niʻihau. And. He aha ke ʻano o ia mea kanu? Ua ʻano ʻē. Um, yeah, me he, me he. Hinahina Me he lāʻau lā o ke kāne. Oh, Ai, mai ʻoe. E kala mai, but ʻo ia nō. E hiki ke aloha e na And ke ʻano- kui hana. Ai, and then ma luna, um, ʻano like ka, me ka lekuke. Ma, ma ka wēlau. Ulu wale ma ka pali o Niʻihau? ʻAʻole, he mea laha ʻole. Oh, no laila kākaʻikahi. ʻAe, ʻae, so na ka poʻe o Lauaʻi, Tropical Garden. Na lākou i hoʻoulu? ʻAe. Ah, pehea i loaʻa iā ʻoe? ʻO ma ke kūkālā. ʻO ia. ʻAe, so ua kūʻai kekahi, um, ua kūʻai ʻia kekahi e Manuwai, and then ʻo ka mea ʻē aʻe nā Pōmaikaʻi. Maikaʻi, a. Akā, e kanu ʻia ana ma ka Papa Loʻi o Kānewai. Maikaʻi. ʻAe. Maikaʻi hoʻi. Akā, ʻo, ʻo ia wale nō ko mākou makemake e hāʻawi aku i ke aloha. ʻO, ʻo ia ko mākou Ka makemake. Hiki, eia nō ke aloha mai nā haumāna a pau. ʻO kēia? ʻAuē. Hiki nō. He pūʻulu kanaka. ʻAe. Ok, mālama pono ʻoukou. Hoʻomanaʻo, hoʻomanaʻo iā lākou. Hiki. Hoʻomanaʻo iā, hoʻomanaʻo. Hoʻomanaʻo iā lākou. Hoʻomanaʻo iā lākou e kāhea i nā poʻe ʻelele ʻO, kenekoa ʻae, hoʻi. mai poina e kelepona koke aku i kou poʻe kenekoa a ʻelele pili ana i ka pila. Ua Oh, kamaʻilio. pololei, ua hoʻomaopopo mākou iā lākou i ma ka lā hoʻoulu pū. Oh, maikaʻi. No ka mea, mālama ʻia ana kekahi rally ma ʻaneʻi pū. Oh, maikaʻi. Maikaʻi. Nui ʻAe. ke kākoʻo ʻana mai. ʻAe. Maikaʻi. Hiki nō. Haʻi wau i nā haumāna a pau. Pū nō ke aloha me ʻoukou. ʻAe, mahalo. Mālama nō. ʻO ʻoe ko ʻoukou pū. Hui hou. Aloha. Hui hou. E a. Oh, he wahi makana hoʻi kēlā. ʻAe. Ua manaʻo wau ua lohe paha ʻia kēia, akā naʻe, ʻaʻale. Kamaʻāina loa ʻo Tuti i ka hola. ʻAe, ʻae. Ea, oh. Lola. ʻAʻole kēia ka manawa kala mai. Oh, mau nō. ʻAe, hoʻomau. Mau, hoʻomau. ʻO ke ʻano o kēia hola, hola wikiwiki. ʻAe. ʻAʻole loa wau kamaʻāina Ke hola i wikiwiki nei. Yeah, so nānā aku wau. A pau ka haʻalulu. ʻAe, pau ka I ka hapa o kēia polokalamu. A kūkākūkā paha pili ana i ka hālāwai ma kēia Pōʻa, Pōʻakolu. ʻAe, hiki ke wehewehe mai. ʻAe, na Kaʻumealani Walk paha ka, ka haku o kēia hālāwai. No laila, inā aia ʻoe ke hoʻolohe nei e Kaʻumealani e kāhea mai, kelepona mai a wehewehe pono. ʻAe, ʻae. No laila, a aia ana kekahi hālāwai ma Kapitala, ma nā ʻaha ʻōlelo, iā lākou e hālāwai ana, hālāwai ana nā poʻe paipai, nā poʻe kākoʻo iā mākou, nā nā kumu, nā mākua, nā keiki hoʻi ma kēia mau kula kaiapuni. Ma ke Kapitala, ka hola 12 ma kēia Pōʻakolu. ʻO ka mea nui o kēia ka paipai ʻana i nā poʻe ʻelele me nā poʻe kenekoa e hoʻokomo hou i ke kālā no ia mau polokalamu Papa Kaiapuni ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, i hiki ke hoʻoulu ʻia, ʻo ia ka mea nui. Ua lohe wau inā ʻaʻole ʻāpono ʻia kēia kālā, hiki ke hoʻomau i ka papa makahiki ʻelima, akā e kāpae ʻia ana ka māla aʻo, a laila hiki ke holomua i ka makahiki ʻeono, a kāpae ʻia ka makahiki mua, a pēlā aku a pau nā keiki hou e komo ana i ka papahana. E minamina loa kēlā e hoʻolālā ana e hoʻopau aku i kēia papahana. He ʻino hoʻi. Eia wau ke kamaʻilio nei me he kupa lā o ka ʻāina. ʻAʻole wau he kumu i kēia manawa, ʻano hūpō kēlā. Hūpō nō. No ka mea, ua hoʻomaka ʻia kēia polokalamu, a ʻo kēia polokalamu ka mea maikaʻi loa, ʻoi loa me nā haumāna Hawaiʻi. Maopopo ʻia e mākou, a i nā, i nā hapa nui o nā kula ma Hawaiʻi nei, ʻaʻole lākou e hana ana me ka maikaʻi loa. Kūpilikiʻi nā keiki Hawaiʻi. ʻO ia hoʻi. Akā, na kēia polokalamu, polokalamu nō, ʻaʻole na kēlā polokalamu KEEP, akā kēia polokalamu ʻo, a mea, ka Papa Kaiapuni ʻŌlelo Hawaiʻi. E mea hoʻoholomua ana? ʻAe. Pololei kēnā? Hoʻomōhala ana. Hoʻomōhala ana. I ke ʻano o nā ke ʻano o nā poʻe keiki Hawaiʻi. A ʻo ia hoʻi, he pilikia ka mākou, ka lākou lākou. Akā, ke holomua nei lākou, ʻike lākou he Hawaiʻi nō lākou. ʻAe. ʻAe. A haʻaheo lākou i ne, i kēia mea Hawaiʻi. ʻAe. He Hawaiʻi lākou. Hiki ke ʻike leʻa he Hawaiʻi. ʻAe. Ma o ka ʻōlelo ʻana, ka hula ʻana, ka hana ʻana, Ka i na, ʻike. ka ʻapo ʻana, ʻAe. inā hele mai ana kekahi kupuna ma wa, ma mua o lākou, ʻapo koke lākou i, i kona mau huaʻōlelo, kona manaʻo. ʻO ia ka mea nui. A aloha nui wau i kēlā. ʻAe. ʻAe. Ua noho wau i Waiʻanae no 13 makahiki, a ua pili wau i nā kula ma laila. A hiki mai i kēia manawa, hele mau wau i nā kula, kēlā mau papahana a lākou e mālama ai. ʻAʻole loa wau i ʻike i kekahi poʻe keiki i ʻeu, i, i kū haʻaheo e pili ana iā lākou iho, e like me kēia poʻe keiki ma ke kula kaiapuni. ʻAʻole lākou makaʻu e kamaʻilio i ka poʻe malihini, ʻaʻole o lākou he hilahila. Maʻa lākou i ka ka launa ʻana i ka poʻe hou a me ke kamaʻilio ʻana a hōʻike wale ʻana ʻo wai lā lākou. ʻO ia ka ka mea aʻu e mahalo nui ai. Kekahi mea hoʻohuhū iaʻu, mea mai kēia mau poʻe ma ke keʻena aʻo. ʻAe. ʻAʻole makemake, ʻaʻohe ʻiʻini o nā mākua Hawaiʻi i ka aʻo ʻana i nā keiki. ʻAʻohe o, ʻaʻohe o kākou value i ka aʻo ʻana i nā keiki. ʻAʻole pololei kēnā. ʻAʻole loa. ʻAʻole loa. Akā, pehea lā e pili ai ke kula i nā malihini hoʻi, nā hana a pau ma laila? ʻIke wau, hana wau ma ke kula kiʻekiʻe o Nānākuli kekahi manawa, hele wau a haʻi ʻōlelo ai iā lākou. ʻAʻohe makua pili mai i ka papa, me, mea, he, he wahi ʻokoʻa hoʻi kēlā kahua kula. Akā, ke kipa ʻoe i ka papa, ʻaʻole kaiapuni wale nō, akā ka papa Pūnana Leo, nā papa ʻōlelo Hawaiʻi a pau, pili loa nā mākua i nā hana keiki. ʻAe, pololei. Hele He kino makua hoʻi aku. kēia. ʻAe, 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 ʻae. ʻAe, pololei. ʻIke wau i kēia mau makahiki ʻelua i hala, ua komo kaʻu keiki kāne i loko o kēia papa kaiapuni ma Waiau, and nui nō hoʻi nā mea ʻokoʻa i loko o kēia ʻohana, you know, nui nō hoʻi kona haʻaheo Hawaiʻi, a nui kona aloha i nā kūpuna, mahalo i nā ʻano o nā kūpuna. ʻIke mau au i nā, i kēlā me kēia lā. So, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo, ʻaʻole mea waiwai no nā mākua. I hiki iaʻu ke ʻike. A hele mau i ka lākou i waiwai. ka, i ka hālāwai, ʻoki atuko i nā puke hou, a ʻAe. hana, hana, hālāwai, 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 Nui nā hālāwai hana, mau. nui nō hoʻi nā hana o nā mākua. ʻIke mau au, nā hana o kaʻu wahine me aʻu, hō, hana mau i kēlā me kēia lā, i kēlā me kēia hana. I hea lā ma ka mokuʻāina nei e loaʻa ai kekahi papa me nā mākua pili loa mai i ka hana kēlā lā kēia lā? I hea lā? ʻAʻohe. ʻAʻohe aʻu i ʻike. Kela ka ʻike nui a nā lālā o ka BOA. ʻO ia Ka beta OA, yeah. Maopopo iā lākou. ʻIke iā lākou i ka hana nui a nā mākua. A ua koho lākou i ke kūlana mua no kēia papahana, ʻeā? ʻO ia hoʻi. Na lākou i koho e hoʻomau aku, akā ua ʻoki ʻia ke kālā. ʻAe, pololei. Ua kani hoʻi ka hola e hoʻokani ai kēlā hoʻolaha o ka lekiō. ʻAe, kala mai kēia manawa e kū liʻiliʻi, he manawa kū ma kēia Kaliki. We are Hawaii's Station of Aloha, KCCN 1420 AM. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 iwakālua o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. A i kēia manawa pono nō hoʻi mākou e mahalo aku i ka papahana ke, a, ka ʻoihana nō hoʻi o Grace Pacific Construction. ʻAe, na lākou e. Ka ʻoihana kūkulu, na lākou e kākoʻo i kēia polokalamu. Mahalo iā lākou. Yeah. Kēia manawa, pono paha kākou e e hoʻokani kēia mele, kēia, ʻaʻole kēia he mele, he haʻi ʻōlelo hoʻokipa nō hoʻi o nā keiki o Pūnana Leo, akā, he haʻi ʻōlelo hoʻokipa i haʻi ʻōlelo mau ai e nā keiki o o Waiau kekahi, a me nā keiki ʻē aʻe o nā kula kaiapuni like ʻole. No laila, he mea, he wahi haʻi ʻōlelo hoʻokipa kēia o nā keiki. E ʻōlelo kākou i ka haʻi ʻōlelo hoʻokipa mākaukau. ʻAe! ʻO ia. ʻO ke aloha ke kuleana o kahi malihini. Ua aʻo ʻia mai mākou ē he mea nui ka malihini. Me ia nō e kūpaʻakai ai, e kamaʻilio ai, a e launa hauʻoli ai. Hoʻokahi wale nō lā o ka malihini, a lilo ʻo ia i hoa kamaʻāina no mākou. No laila, eia mākou nā keiki o ka Pūnana Leo, ke kipa aku nei iā ʻoe, e ka malihini. Mahalo. Ua hāmama ka ʻīpuka o ko mākou wahi ʻōpū weweo lā, no ia, e kipa mai, e komo mai i loko. ʻAe, mahalo. Ua paʻi ʻia kēia, ua hoʻopaʻa ʻia ma ka lipine ka lola i kapa ʻia ʻo Pai Ka Leo no nā Kamaliʻi o ke kula o Pūnana Leo nō hoʻi. He haʻiʻōlelo hoʻokipa no nā malihini, nā malihini i, i hoʻokipa mau i nā kula kaiapuni, a he mea nui kēlā. Kipa mau ʻia nā kula kaiapuni, ʻeā? E ka A pau, a pau. E ka poʻe a puni ka honua, ʻaʻole anei? ʻAe. Hele mai ka poʻe Maori, ka poʻe ʻIlikini. Poʻe nūhou lani, Kānaka, Kepanī, kēlā i kēia I kēlā pule aku nei ua hele mai hoʻokahi kanaka Kepanī, ʻelua ʻelele mai ke keʻena o Kenekoa Kobayashi. ʻAe. Nā mahina a pau. No ka mea, Mea ua, maʻamau. ua hoʻolaha ʻia ka nūhou a puni ka honua e pili ana i kēia hana, ʻeā? ʻAe. He mau Ma kahi o 400 mau kānaka i hele mai kēlā makahiki aku nei ke kula o Waiau. E nānā wale a Nānā ʻike wale, ka holomua, ʻeā. No laila, he mea he, he aha kēnā? He, ka hua ʻōlelo, he mākau ka, he mākau mēheuheu Hawaiʻi nō ka hoʻokipa ʻana i nā poʻe Ah, ʻo ia. malihini, ʻeā. ʻAe. And mākaukau hoʻi nā keiki. Mākaukau. A aʻo ʻia me ka pono. ʻAe. Akā, he malihini ʻoe no ka manawa mua wale nō. ʻAe, hoʻokahi nō lā o ka malihini a lilo ʻoe i hoa kamaʻāina. No ka mea, ke hele hou aku wau kekahi papa, ʻo ʻAnakala hoʻi ka inoa i kapa mau ʻia. ʻAe, ua ʻike au ma mua. Aia nō hoʻi kekahi mau hoa kamaʻilio ma ke kelepona kēia manawa. E, Ka mea maikaʻi. mua ʻo Laiana Wong kēia. Oh, maikaʻi. He makua ʻo ia. Aloha. Aloha. ʻAe, aloha e Laiana. Aloha. Oh. Kaliki, ʻano pōkole hoʻi ka laina. Ua manaʻo ʻo Hilikau ka laina. ʻAʻole loa. Pehea ʻoe? A maikaʻi, a ʻo ʻoe? Oh, maikaʻi hoʻi mākou. E, a hoʻolohe ana wau i ka mea, kahi haʻi ʻōlelo, haʻi ʻōlelo hoʻokipa malihini. Oh, kēlā mea a nā keiki. ʻAʻole ʻo ia. ʻAe, maikaʻi kēlā. Ua lohe mau paha ʻoe. ʻAe, akā, hoʻokahi, hoʻokahi wale nō oʻu pilikia. He aha lā? A i loko o koʻu wā a i kipa aku ai i nā kamaliʻi ma Waiau, holi mai lākou i kēlā haʻi ʻōlelo hoʻokipa, ʻaʻohe aʻu pane. A, mina, mina, hila, hila, minamina ʻeā nō. kākou ka poʻe mākua. Pono e aʻo, ʻaʻole pilikia, loaʻa. E, no laila, he manaʻo koʻu, na Kalani paha e haku i ke pane. Ke pane pono. A nāna nō e aʻo mai iā mākou, ka poʻe kipa. Pehea lā e Kalani? A he manaʻo maikaʻi. He wahi noi hoʻi kēia. ʻAe. ʻAʻole hiki ke hōʻole no ka mea ke hoʻolohe nei ʻo Hawaiʻi iā ia. A ʻo ia. ʻAe, he, he manaʻo maikaʻi nō. ʻAe. Ua, ua ʻae anei ʻoe? ʻAe. Oh, mahalo. E, mahalo. No ka mea, a ua ʻano mea, hilahila wau i ka loaʻa ʻole he wahi pane. ʻEā. A pehea ka noʻonoʻo o nā keiki? ʻAe, inā kū hōʻāʻā hoʻi ʻoe. E, na lākou e kipa mai, ʻaʻole wau, e hoʻokipa mai, ʻaʻole wau i mea a pane iā lākou. ʻAe. E noʻonoʻo ana paha lākou, oh, he aha kēia mea, he mea ʻole paha. A no laila, pono ke loaʻa kēia mea pane. ʻAe. A nāu, e Kalani. Hiki ke haku wali, haku wali, haku wali wali. Haku wale, kala mai, kala mai, he nane kēnā. A pehea lā, ma ka lekiō paha ʻoe aʻo ai? ʻAʻole kā! He maikaʻi, he manaʻo maikaʻi kēlā, aʻo ma ka lekiō i hiki i ka poʻe like ʻole ke hoʻolohe a hoʻopaʻa mai. Kūpono paha kēlā. Pono ʻoe e kipa hou mai e Kalani. ʻAe, pono nō kekahi polokalamu hou. Kēia pule aʻe e hoʻi ana ʻo ia. E hoʻi mai ana. E, maikaʻi. Mahalo iā ʻoukou. He mau manaʻo kou pili ana i kēia hālāwai, kēia ʻoki ʻana ke kālā e ka makua. Oh. ʻAe, he aha kou manaʻo e Laiana? Well, he mea, he mea minamina kēlā. Inā pēlā, A e ʻōlelo ana lākou, ʻo ka poʻe luna makaʻāinana kenekoa paha, e ʻōlelo ana lākou, he mea ʻole kēia mea a kēia papahana o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A inā pēlā, pehea ka noʻonoʻo o nā keiki? ʻAe. ʻEā? ʻO ia pono. Hana nui lākou, hoʻoikaika i ke aʻo ʻana. ʻAe, kuʻupau. Ah! Pehea lā? ʻO inā ʻo koʻu manaʻo wale nō, he ukiuki. ʻO, pono kākou a pau e alu like a paipai aku a i ka poʻe e hoʻoikaika nei a hōʻike aku i ka poʻe a nāna e hōʻole nei, he mea nui kēia a he mea kōkua kēia i a iā kākou Hawaiʻi, ʻeā? ʻO ia. A he mea nui ia, ʻaʻole i ka Hawaiʻi wale nō. ʻO ia. Akā i ka poʻe like ʻole i pili iā Hawaiʻi nei. ʻAe, pololei. ʻAe. Pololei. Kala mai he puakea. ʻAʻole, ʻaʻole. He mea maikaʻi kēlā e hōʻike aku. ʻAʻole pili kēia i ka Hawaiʻi wale nō. Inā manaʻo kēlā poʻe kenekoa he makana kēia i ka poʻe Hawaiʻi, kuhi hewa hoʻi lākou. He kēia, he mea. He mea ia no kākou a pau. Pololei kēnā. A ʻaʻole no Hawaiʻi nei wale nō. No ʻAmelika, no nā, nā aupuni like ʻole. He mea ola kēia. ʻAe. I loko o koʻu wā e mea e kū e kūpaʻa ana a haʻi ʻōlelo ana ma mua o ka ʻaha ʻōlelo, ua ʻano haʻalulu wau, a no laila, ʻaʻole i maikaʻi loa kaʻu ʻōlelo. Akā, Ua pololei, ua like kaʻu ʻō, koʻu ʻōlelo, hala mai, ua like koʻu manaʻo me kou, ʻo ia hoʻi, A he mea e pōmaikaʻi iā kākou a pau. ʻO ia hoʻi. E pōmaikaʻi kēlā poʻe kenekoa kekahi. ʻAe. Ke hāʻawi la, ke hāʻawi nui lākou i ke kālā i kēlā he aha, ka ʻoihana malihini, he, he hoʻolilo wale kēlā i ke kālā inā ʻaʻohe mea Hawaiʻi maoli i koe no lākou e kipa ai. He mea waiwai hoʻi kēia ʻōlelo Hawaiʻi ke ʻano o ka Hawaiʻi. ʻAe. Well, no ka Hawaiʻi, a no kona, no kona ʻike ʻana i kona ʻano iho he Hawaiʻi, pono e aʻo ʻia ʻo ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma ka ʻōlelo o ka makua mai ke mamake ʻoe ʻōlelo. Ke huki ʻino nei ʻo Laiana Liʻiliʻi. Aloha! E aloha. ʻO Laiana Liʻiliʻi hoʻi kēia. ʻAe. Pehea ʻoe? Maikaʻi. ʻEā, aia ʻoe ma ka hale? ʻAe. Me Pāpā lāua ʻo Māmā? ʻAe. ʻO ia. A ua hana ʻoe i ka haʻawina pili home? ʻAe. Ua hana ʻoe i ka haʻawina pili home? ʻAʻohe. ʻAʻohe? ʻO wai kāu kumu? Kumu Lilinoe. ʻAʻole ʻo ia i Kumu hāʻawi mai? maikaʻi. ʻEā. ʻAʻole. Laki hoʻi ʻoe. Ma muli o kēia hopena pule lōʻihi paha. ʻAe. No laila, ʻo kāu haʻawina kēia pō, ʻo ia hoʻi ka hoʻolohe ʻana iā mākou. Hele mai ʻai ka iʻa. Loaʻa ka iʻa? ʻAe. Ma kou hale? ʻAe. He iʻa maka, iʻa palai? He ʻu, ka ʻuʻu. He ʻuʻu? ʻAe. ʻAʻole wau kamaʻāina i ia iʻa. He mea ʻai kēia. He menpachi kēlā. ʻO ia ka ʻōlelo no menpachi. Mahalo ʻeā. A hui hou. A hui hou. Akā, ua lohe wau i ka ʻāweoweo mai hope nei. Hele mai ʻai. Mahalo. Ke palai nei ʻoukou i ka iʻa. ʻAe. Ah, ʻono hoʻi. E, a no laila, mahalo kēia a kamaʻilio ʻana. Mahalo hoʻi ke kelepona ʻana mai. A nāu e Kalani, ʻeā? ʻEā. Nāu e haku hou i ka, ka pane. No nā mākua wale nō, ʻeā. ʻAe. No, mai, mai poina, Mai hoʻolohe hopohopo. mai i kēia pule aʻe, no ka mea, kēia pule aʻe ʻo ia e aʻo ai. ʻO kēia? ʻAe. He manaʻo Hui hou. maikaʻi kēia. A hui hou e Laiana. A hui hou. Aloha nō. Aloha. Aia kekahi hoakamaʻilio hou ma kēia laina. ʻO ia. Alo. Aloha. Aloha mai e Puakea, ʻo ka Moana nō kēia. Aloha nō, pehea? Oh, eia nō wau ma um, Kāneʻohe, ke hoʻolohe nei. E hiki ke lohe ʻia ka leo? ʻAe, hiki nō. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Pehea kāu mau papa? Oh, ua maikaʻi, a ua makemake wau e aloha iā lākou ma ka lekiō, a ʻo kekahi mea kamaʻāina iā ʻoe, ʻo ia ʻo Noelani Cockett. Oh, aloha nō e Noelani Cockett. Ke hoʻolohe nei paha ʻo ia. Inā loaʻa ka lekiō ma ka ʻAlaea, ʻo ia kona wahi noho. ʻEā, um, ua hoʻomau ʻo ia i loko o kāu papa? Oh, ʻo ia nō. A maikaʻi kāna hana? A, oh, ʻae, maikaʻi nō ka hana. Hoʻohenehene wau ʻo kuʻu wahi kaikamahine hanauna kēlā. Oh, e, oh, ʻo ia, ʻae, ʻae. So pono ʻo ia e holomua maikaʻi. E. ʻEhia ou papa ma ke ʻElua. kulanui? Aia. And aia kāu mau papa i ka lā? A i kēlā lā kēia lā o ka pule, a mai ka Pōʻakahi a hiki i ka Pōʻalima, i ka hapalua hola ʻewalu a i ka hapalua hola ʻeiwa. A laila, aia kekahi mau papa i ka ʻauinalā ahiahi paha? ʻAʻole. Oh, ʻaʻole i kēia manawa? ʻElua wale nō. Oh, okay. Akā, pehea ka nui o ka poʻe haumāna i loko? Oh, i kekahi papa, um, ʻumikumamālua, a i ka mea aʻe, uh, ʻumikumamākolu. Oh, no laila, he maikaʻi. E. Holomua ka helu ma ke kulanui o Koʻolau? ʻAe, ʻo ia nō. ʻEā. A pehea ua hoʻolālā ʻoukou e hele mai i kēia hālāwai i ka Pōʻakolu? Ua kamaʻāina lākou i ka pilikia me ke kālā o kēia kula Oh, ʻae, kaiapuni? ua haʻi wau iā lākou. Maikaʻi, ua hālāwai pū paha kākou ma laila. E. Manaʻo au e nui ana ka poʻe i laila. E. No laila, kono kākou i ka poʻe haumāna, ka poʻe kūpuna, ka poʻe kākoʻo like ʻole i nā ʻōlelo Hawaiʻi a ʻōlelo ʻole. Kalaiwa Oh, yeah. ʻōhua. Well, ua lohe wau i ka leo um, mea nā leo a ʻoukou, a i ka leo o Tuti mā. A me Laiana, a ua hiki nō iaʻu ke lohe i nā mea a pau i kaʻu manawa e kali ana ma, ma ka laina kelepona. No laila, oh, no laila, no laila, a, ʻaʻole pilikia, he mea maikaʻi ke kelepona mai. Oh, hiki iā ʻoe ma o ke kelepona hiki ke lohe ʻia? ʻAe, hiki nō, ua maikaʻi loa. Akamai kēia keʻena lekiō. ʻOi aku ka maikaʻi ma mua o ka wā ma mua. Ua holo mua. ʻO ia ka hana mau a kākou. Mahalo hoʻi. ʻAe. Aia kekahi mea kāhea paha. Ke kali nei ma ke ma ka laina. Pololei ʻoe, ʻike wau kēlā kukui. Okay, well, pono nō wau e aloha aku iā ʻoukou a mahalo no kēia kamaʻilio nō. Mahalo ke kelepona ʻana mai. Aloha. Aloha hui hou. Aloha. Aloha. ʻAe, aloha, ʻo wau pa, ʻo wau paha nō ke kukui. ʻO ia. I hoʻā ʻia ana. ʻO ʻoe hoʻi ia. ʻO Hailama kēia. Aloha e Hailama, pehea ʻoe? Maikaʻi nō. Aia ʻoe ma Hilo? ʻAʻole, aia wau ma ka ʻāina Kaiāula. ʻO ia? ʻAe, Kaiāulu. Waiʻanae nō. Waiʻanae. ʻO ia. ʻO maikaʻi, maikaʻi. Ua, ʻakahi nō a hoʻi mai mai a Kauaʻi mai. ʻO ua hele ʻoe i ka lā hoʻoulu? ʻAe. A ua lanakila paha ʻoe? ʻAʻole, ʻaʻohe, ʻaʻohe o mākou mea haʻi ʻōlelo. Ua nanea wau wale nō. ʻO ia. Nanea wale nō wau. Kanaka mak hele huakaʻi kēia. ʻAe, keiki hele wale kēia. Ua ʻike ʻia ma, he aha lā, ma ka iwi ʻula, a kelepona ʻo ia mai Hilo mai, aia ʻo ia ma Kauaʻi, Waiʻanae. Keiki hele wale. Pehea ʻo Waiʻanae? ʻO mālie nō, maikaʻi nō hoʻi. ʻOlu i ke kaiāulu. ʻAe, ʻae. Laki hoʻi. No pehea a kēia lā hoʻoulu ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻohe hoʻokūkū ʻōlelo, he mau hōʻike wale nō? ʻAe, ʻo nā kūpuna ka mea nāna i hoʻi, hoʻi kūkākūkā me mākou. ʻAʻole kūkā, haʻi ʻōlelo. A e pili ana, no ka mea, ʻo ka, ʻo lākou nō, ua hele lākou i ka, i ke kula aupuni, ʻeā? ʻAe. I ko lākou wā, wā liʻiliʻi. A ua, ua wehewehe lākou e pili ana i ko lākou hele ʻana i, kā lākou hele ʻana i ke kula. ʻO ia. A, ʻo, a, ʻo Gabriel Ii, ʻAnakala Gabriel Ii. ʻAe. A, Tūtū Venuke. ʻAe. ʻO ʻAnakala Joseph Makaʻai. ʻAe. A, ʻo ia. A, Kahu Apelehema Niso, ʻakahi nō a poni ʻia. ʻAe. Ua lohe wau ua mālama ʻia ka ʻahaʻaina i ka Pōʻalima paha? ʻAe, akā ʻaʻole, ua, ua makemake loa au e hele, akā ʻaʻole hiki. Ua lohe wau, kamaʻilio wau iā Namahana Maioho, ʻōlelo ʻo ia ua kū i ka nani. Akā, ua pūʻiwa hoʻi ʻo ia no ka mea he kahuna pule ʻo ia no kēia mau makahiki, he 18, 19 paha. ʻAkahi nō a loaʻa kēlā palapala. ʻAe, kēlā mea hoʻolaʻa. Akā, ʻaʻole kēlā he mea, mea nui iā kākou ka poʻe Hawaiʻi, ʻeā? A, hoʻolaʻa ʻia ke Akua, ke Akua. ʻAe, nāna nō ia me iā mākou i kēlā naʻauao. ʻAe, nāna nō e ʻāpono. ʻAe, a ʻo kekahi ʻo ʻAnakē Helena Santos. Oh. ʻAe, no laila, ua maikaʻi loa kēlā, he manaʻo maikaʻi no ka hoʻokomo i kēlā mea. ʻAe, maikaʻi, he makana kēlā e hoʻolohe mai i kā lākou moʻolelo. Manokalanipō. Aia nā kūpuna Manokalanipō. Manomano. A kēia kakahiaka nō, ua hele wau i ka hale pule ma Waimea, a ʻakahi nō au e hele i kēlā hale pule, maikaʻi loa kēlā hale pule. Mahalo wau iā lākou no ko lākou mālama ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma loko o ka hale pule. A he manaʻo koʻu e pili ana i kēlā pila. ʻAe. Oh, maikaʻi. He aha kā? Kākoʻo mai. You know, iaʻu e hoʻolohe i kēia mea, ʻano piʻi koʻu huhū i ke, i ka hoʻolohe no ka mea, Kākou. pehea lā kēia ʻano mau poʻe ʻelele a kenekoa, cheh nō hoʻi lākou. A mahalo au i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? No ka mea, ʻo ia ko kākou ʻōlelo ponoʻī. You know, ʻaʻole kēlā kēlā mau, mau, mau ʻōlelo ʻē aʻe. A, a no ka mea, loaʻa kēlā ʻōlelo noʻeau iā, iā ma, iā kākou a kēlā aia, aia, aia i ka ʻōlelo ke ola a me ka make. ʻAe. He mea, he mea pono ka, a, ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea lā e hiki kekahi e, ke ʻōlelo, a, iā mākou, mai ʻōlelo ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ka ʻōlelo haole ka mea nui a pēlā aku. Akā, e aho ka ʻōlelo Hawaiʻi aʻu a ma mua o kekahi ʻōlelo ʻē aʻe. ʻAe. A i kēia poʻe keiki i ke kula kaiapuni, ʻo ia aho nō, ʻo ia ka ka ʻoi loa no lākou. Ua ʻano like ka ʻōlelo me kekahi kaʻa, ʻeā? I kēlā kaʻa e holo nei. Inā ʻaʻohe kakalina, ʻaʻole hiki ke holo. ʻAe, ʻae, a ʻo ia nō paha kēlā. Inā ʻaʻohe huila, ʻaʻole hiki ke holo. Akā, inā, inā ke hoʻolohi nei lākou i kēlā mau kenekoa a ʻelele, he nā lālā o ka ʻaha ʻōlelo, mai, mai kinai i ka hewa, e ʻae ʻoukou i kēia kaʻa e holo pololei me ke kū ʻole ʻia. A he mea nui kēlā. ʻAe, e ke holo maikaʻi nei kēlā kaʻa. ʻAe, maikaʻi. No laila, ʻae lā ma ua No ke kaʻa, kelepona. ma muli o ke kahe ʻana ka poʻe, a? ʻAe. Ka poʻe Hawaiʻi. O, pehea, ua kelepona nei ʻoe i kekahi kenekoa, kekahi. ʻAe, o, nui nā kenekoa aʻu i kahe aku. No ka mea, ua hoʻolaha ʻia ka inoa o ka poʻe, kēlā papa inoa o ka poʻe i nā, nā. Ka nūpepa. ʻAe, ma ka nūpepa. O kēia. And, a, hiki ke kelepona aku, a he mea koʻikoʻi kēlā. Ua lohe wau i ka Pōʻahā aku nei, mai kekahi o lākou, ua pūʻiwa hoʻi lākou i ka nui ʻino o ka poʻe kelepona mai, a ua, ua ʻike koke lākou i ke koʻikoʻi o kēia kumuhana i ka poʻe Hawaiʻi. A he hapahā paha, hapakolu paha ka nui o ka, ka poʻe Hawaiʻi ma ʻaneʻi, ma Hawaiʻi nei. ʻO ka poʻe a pau o Hawaiʻi nei, hapahā, hapakolu paha lākou he Hawaiʻi. ʻO wau, ʻo wau, hapahā. Akā, ʻo ka ka huina kanaka o, o ka mokuʻāina, ʻo ka Hawaiʻi kekahi hapakolu paha, kekahi mahele. E uku lākou pākahi a pau i ka ʻauhau. ʻAe, pololei. Pehea lā kēia wahi huina liʻiliʻi, he, he mau haneli kaukani ʻO kekahi, pono nō hoʻi, pono nō hoʻi lākou e lawe i ka ʻōlelo Hawaiʻi i mea e hiki, i hiki iā lākou ke, ke ʻōlelo Hawaiʻi ma ka ʻaha, ʻeā? ʻO ia hoʻi. No ka mea, i ka wā o ke kelikoli, ua mālama ʻia kēia mau ʻaha ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻO ia hoʻi. A ʻaʻole i ka namu. ʻAe. A, i kēia mua aku paha, kekahi lā. Ua hiki anei iaʻu ke, ke, ke haʻi iā ʻoukou ka poʻe e lohe ana i ke, e lohe nei i kēia lā, e, no ka mea, ua puka wau mai ke kula o Kamehameha, a loaʻa kēlā mea iā ma, kēlā mele iā mākou, A paio, i mua o paio, liko Kamehameha. ma, like ma. ʻAe, a makemake wau e hoʻololi i kekahi huaʻōlelo ʻo ia e kala mai ʻo ia ʻo Kamehameha, a hoʻokomo i ka hu, ho, i ia mau huaʻōlelo ʻo, a, ka ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, eia nō, eia, eia kēlā. I mua, e ka ʻōlelo Hawaiʻi ē, a lanakila ʻoe. Paio, paio like mau i o lākou ʻano. Ka wā nei, hōʻike aʻe ʻoe, ʻaʻohe lua ou, e lawe lilo ka haʻaheo no ka ʻōlelo Hawaiʻi ē. I mua. I mua. ʻAe, i mua nō. Maikaʻi. Aku hou. ʻAe, hiki iā ʻoe ke hoʻopaʻa i kēlā hīmeni ma kekahi pāleo? Kūʻai aku mākou nou. Nāu paha, na Kalani paha kēlā hana. He mele kūpono Mahalo kēia. Kalani kēia manawa. Ua lawa kāna hana, ua ʻae iho nei ʻo ia e haku i kona mele hou. Mele. ʻAe, ʻae, ʻae. No laila, mahalo iā ʻoukou a pau. Ua mahalo i ke kelepona ʻana mai me ka leo paipai a hoʻomau aku. Hoʻopaʻa ʻoe i kāu pāleo. Mālama pono. ʻAe, ʻo ʻoukou, Iesū pū me ʻoukou. ʻAe, mahalo. E ʻoe pū kekahi. Aloha nō. Aloha nō. Right, aloha. A kokoke pau kēia polokalamu, ʻeā. O holo koke ka hola. He mea hou kāu e hoʻokani ai, ua manaʻo ʻoe? He, he manaʻo kēia no ka hoʻopau ʻana o kēia polokalamu, ua paʻa ʻia nā leo o nā haumāna o ke kula kaiapuni o Waiau. ʻO hoʻokahi haumāna wale nō me ka paipai e kipa mai i kēia lā no kēia rally nō hoʻi, kēia Oh, maikaʻi. ka hana ma ke kapitala nō hoʻi. Hoʻopaʻa ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, he wahi mea liʻiliʻi wale nō, akā hiki ke hoʻopau me ia. Hapa minuke wale nō kēia ka loʻihi. So, no laila, he mau manaʻo hou. He mea maikaʻi inā hiki nā haumāna ʻē aʻe e kāhea mai nā keiki paha, ʻaʻole lawa ka manawa paha, but. ʻAe, pau koke kēia. Akā, inā kaʻawale kekahi makua, hiki ke wili i ke kelepona na kāu keiki, a kelepona mai ʻo ia. He mea. hoihoi hoʻi e hoʻolohe mai i ka manaʻo o ke keiki. Mea, ʻo lākou ka poʻe ʻAe. ʻEā. No laila. E, so. E, mahalo i kou mau manaʻo e Kalani i kēia ahiahi. ʻAe, hoʻokahi nō manaʻo koʻu e wehewehe ai i nā poʻe e hoʻolohe nei. E like me Hailama, ʻaʻole e like me kēia kanaka ʻo Hailama, me Laiana hoʻi. Yeah. Kēlā mau kanaka i kāhea kelepona mai. Um, kākaʻikahi nā poʻe kumu. He mea hana aloʻahia kēia hana nā poʻe kumu. Akā, he mea nui no ka mea he mea kūkulu hoʻi ke kumuhana maikaʻi, ke kumuhana ponoʻī a nā poʻe Hawaiʻi me ko kākou hoʻoilina mai nā kūpuna mai. No laila, he paipai kēia iā ʻoukou e lilo i kumu no ka mea, he mea nui ia a pono nō. Pololei. ʻAe. ʻAʻole paha ʻoukou ʻike i ka mahalo o mākou i ka poʻe kumu o nā kula kaiapuni me ka nā nā kula Pūnana Leo kekahi. Akā, ʻike mākou, ua kamaʻāina wau, ua ʻo Alohalani Kaina he haumāna ʻo ia naʻu i ka manawa āna i i ʻae ai i kēlā hana. Ua nānā mākou a mahalo mau mākou i kā ʻoukou hana no ka mea, ʻaʻole ia he hana maʻamau o ke kumu. Pālua paha pākolu ka nui o ka hana. ʻAʻole nāu e aʻo aku, nāu e aʻo a hoʻolālā a ʻohi mai a unuhi a haku wale i nā puke. Inā ua ʻike ʻoe i ka ka palena ʻole o ko mākou. Akā, pa, yeah, ka, pau kēia iā mākou, komo mai e nā kūpuna hou, e nā kumu hou, me pani hakahaka lā. ʻIke mākou, ʻaʻole hiki i ka poʻe kumu ke hana no nā makahiki he nui ʻino. He mea kēia e hoʻo, hoʻoluhi i ke kino. No laila, paipai mau mākou i ka poʻe kumu, nā poʻe haumāna. Ma ke kulanui, ʻano nui nā haumāna makahiki ʻelua, ʻekolu i hoihoi e lilo aku i kumu ma nā kula kaiapuni. He mea kēia. Ua kamaʻilio mua kāua e Kalani, pili ana i ka ʻokoʻa o nā papa ʻōlelo Hawaiʻi i kēia manawa. ʻO kēia mau kula kaiapuni kekahi kumu no kēia ʻokoʻa. ʻIke lākou, he hana kā lākou ma hope aku. ʻO ia ke kumu e ʻimi pauaho ai i ka ʻike. No ka mea, ʻike lākou e piholo ana inā ʻaʻole lawa kā lākou ʻōlelo, ko lākou ʻeu ma ka ʻōlelo. No laila, hana lākou i nā haʻawina, hoʻopōmaikaʻi lākou i ka ke kauoha a nā kumu me ka namunamu ʻole, namunamu liʻiliʻi ka ʻo ia No laila, kaukou, kaukoe ʻoukou noke i ka hana ma, ma laila. E paipai. Eia. Yeah. No laila, mahalo e Kalani kēia pule mai poina he kono kēia e kipa hou mai. Hiki nō. Pono ʻoe, e lawe mai i kēlā mele. Kēlā mele, kēlā oli pane. Ua hoʻohiki iho nei ʻoe a ua hoʻolaha ʻia ma ka lekiō. Oho! Mina, mina. Kainō ma ka, ma ke kula nō e aʻo ai. Ua ʻae mai ʻo Kuʻualoha Kauliʻa e kipa mai kekahi i kēia pule aʻe. And he manaʻo kēia inā hiki ke kipa mai iā Kupuna, ʻO ia? Uh, Maui. Oh. Kauahipaula. ʻAe, ʻo Kupuna Kauahipaula kekahi. ʻO Nenea hoʻi Kekahi o nā keiki paha hiki ke oli kēia oli hoʻokipa. Live nō hoʻi. ʻAe. No ka mea, luana hoʻi mākou i loko nei ke piha kuʻi ka lumi. ʻAe, ʻae. Hana maikaʻi hoʻi ia. Ia hoʻokahi mea liʻiliʻi mamake wau e ʻōlelo mua. A i nehinei ua hele wau i ka hoʻokūkū o nā aliʻi wahine o ka lei. Oh, mahalo. Yeah. ʻAe, aia māua ʻo Hauʻoli ma laila. A ʻo ia ka mua o koʻu hele ʻana i laila, a ua mahalo wau i ka ka māhele ʻōlelo Hawaiʻi. Kēlā kēia makahiki pono lākou e e ah, haʻi aku kekahi haʻi ʻōlelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ka wahi a ka poʻe loiloi, ka poʻe na lākou kēlā hana, ʻōlelo lākou, ʻoi loa aku ka paʻakikī o ka hoʻokūkū.